Migom ekom dosidung yirang sapkom. Bík ekum tellang, akon ekum kolo, purana meter emlang, hupakke new smart meter himkom, eksa pi ilik dope lukito, billing e del kape yene, imai difference kaine kamaine emla. Demkom, set dope lubohi kitung. Delokke, hupakke lubom dunam. Generally kamilo hime, genuinely kamilo, bill him anyong ko ngolkom bojadung emla kapun. Anyong ko tu, ingko ko tu defect ko tu kadupe emla kapadon ngolkom de. Ila delok legape na hilo him lubohi kipe lage. De technical lega emlo tu migom kira dudung bulmin lubilain technical dem. Dem delo aye. At Duitui North ko, under the chairmanship of Shri Basalu Jamo, President Bobo Banggo Kebang, on the topic Smart Meter Installation in Smart City Pasighat and public consensus on the same. The meeting unanimously bear the following outcome. Number 1, majority of the speaker nullified and denounced the principle of installation of smart meter in Smart City Pasighat. And number 2, all briefed to adopt the all electric meter, conventional electric meter. And number 3, immediate cancellation of all the abnormal billing generated due to the installation of smart meter for all the affected consumer. And number 4, a committee to be formed, taking into members from all the sectors of the consumer, which will be headed by the Bogong Banggo Kebang for further step and bringing fruitful result to the issue. The meeting ended by vote of thanks by the General Secretary, Bogo Banggo Kebang. Thank you. Dan dekam ngoke meeting dong do homoi dal. Edit ko abnormal bill ana ke dalam ngolu, particularly with the bill and history em kabom dola, ngolu every consumer lokke grievances em, ngolu try dong ki consumer de injustice pape lagi. Kapeila ngolu power supplier e. Consumer hutu ngoluke customer hue madu. Inama ngoluke relation ada tina years lokke relation ada break pe lagi nam. Inama matel lo. Inama ngolu dem ensure do ngolu try kiye ki jiman pare ngolu consumer lo injustice ape lagi nam. Dem ngoluke gerai lo ke mungke penana. Delokke smart meter lega him ke jengok exchange sir ni photo smart meter. Ngo agom kom luye muimangai, ngo kom etom nade, councillor nung amang nukolo, ngo councillor sai lok, councillor em president nuna mokol ladak kan kolo hadu, delokke ane sai lok, ane kom, him support duna mokol ladak kan kolo hadu. Hime smart meter hime ilik dak delo, himing ke suru ilik dak delo. Ngo tadu, ngolu kuat nomor 1 holo, ekum ekum lok ilik la duma kan kom ala, Mali ga duma, isi piting gitu ngan tadu. Idola ngom, dede kom pendu, idola ngom mudo, edu lo dungo kuya inde maya takpiye la du, mula du to. Duna ga longa tuna mo kuya ga kuya ga aum ko. Ana ga ngom piting bien ko long to. Kapel laga laga kapel ikana na ikina ga ko de lukai. He research system lo kiye ko. Kerang di bisa imai research system iye lo. Iko lo ngom to. Asa research system imilo, mobile ke sa research iye ko lo. Iko lo ngom to. Him piting iye na, piting lo sa sa lo research mo iye ya. Emla luto na ko de lukai. Ma isi anu bedi lo di inyen, de in lo lo kaila research iye, de in mangem research ipo mai kera di dinam ke sa diye kai ko de. Iko lo mobile luto, de milo ngome boye. Emla luna me ko de ngom lukai, ma mie, no de lumilo lo se na moko. Himbu pangol diri pe idu, mela lo lo imo ko lo lo resi ko agre kai. Ito la dem ko ngulu to ma aiye resi dong bom. Resi dong bom aiye research system hupa kipa mamilo, modem ko ya ye. Research adi lo, hilo lo research kita dia delo ngo aiye kaye, na ngo ko kidi kan lupa to bu. Ila him taka ma dudu. Ngo ko ngulu ane sai, ngo hilo kadu pa, department officer kidi lo ko kadu pa, ami ko de ana nana. Ke ana taka, mi jaga lo ka, anya te guna mi jaga lo ka, 10-20 jon em dega do. Ngo ko ward number 1 lo ka, holo ka, Pagla ko lokka ila GTC tabu ten president gado. Ina ngolu ane sai lo ko ngolu bidung ataka ba him tona kamangai. Him lapak langkuka, lapak langkuka, mindung. Delo ka ako nai ludung. Lak department lapak di kumai mon ado kokpak siku. Emla luna ko kadu ila ngo request. Ngok amine Rebecca Panyang Megu, ngo Pasighat loke Deputy Chief Councillor e. Delokke ngo Bogo Banggo hima siloke program ibonam legape, airu ngo muido. Buluke FB lo kumbudetin advertise mito, dan ngo pura live video airu dom lai, airu na kobor kom na. Delokke ngo short film e, ngo ward 4 lokke, dedine ngoke 4, 5000 kado ngo ingko kedinga voter se. Delokke, delok grassroots ingko ngo hang gedung, hang habo gedung. Department kedinga, sir, bulu ngom airu kom muido. Konoke ngolume councillor, ward councillor kedeng kom bulu luti dung, nolu kape ilada, tengko mikong kedeng ngom lumane na. Idokom ngol tadung hime, ngo agle jeye ku ngo phone pai, dem bulu do ngo exactly aike ngol jenmang, dekepe bulu government pe, dekepe ingkope bituna na bulu tender type bituna ngol exactly aike jenmang malu, ngol ngol te confusion bito. Idokom buka public takam ngol luka ke idung, sir no kom tadgap langkan. Public takam sido tu nol kaju pa kursi takam kali dung. Idokom nol luan mata ka public ini support ma emla. Public ini takam grass loke ilang la, ayang adi pa mali guna moko, ngol moko duke duna. Deme nolu department kedinga kajo ka first speaker kedinga luinto. Nolu department kedinga, menapa nolu ke high command kedinga nolu. Ngo kedinga ngo request dung. Nolu dan ngolu me support mang, ami amalo la si kedinga kali dung ngano numa kota, ngolu bidung, ngolu ka ward councillor e. Takam me ward councillor mang pura takam Pasighat town e, grassroots ko nama du indu. Kolo 3000, 4000 dola mang, longa 500 pe hajira bidung, omo kedinga me, omo kedinga jam logo tigo dung ko nyam takut sa ke dola nai. Ina man bejo ka ngo kedinga duku mai. Nama ekta pen kane ko ekta TV kamane ko dekepe 3, 4000 takam la hadung ina ka bejo ko dung dung na moko ina man. Ngolu ane ko pe idola, beje ko dung dung, dung ke dung ina. Tension dung, iya ma department dung ke department ai ko ludi kumang, iko lo ngol pension ko posi dung. Aru ngolu councillor ko beje ko lura dung nolu, nolu ramang, delokke nolu department ma nolu, migong keding ma nolu, tapi la ludi si mana na ngolu beje ko kona ko dung. Ina ma, Bogo Banggo kedinga nolu department takam dugla dung kapila nolu aku dugda tu ati kamangol ane de 1000 em kom him oying oge ko lagi him iko ko lagi de dine ngol de dine tension na nol aku 1%, 10% ko tension milo 100% ko tension milo ina ma sir no kom understanding bilangka hima nolu aipa accident no lango laka lawo ma mutu ngol grassroots lo. Ngolu bajelu na aingana ingko kope, Bogo Banggo ngol support dola, ngolu ane ingko kom, ingko ingko kom. Ngol aingana anu ngol gele dia. Inama, thank you, ayu lo Bogo Banggo kudinga, ngolu silo ka, hima duwana na gapang, ayu, ngolu, ngolu FB lo, FB lo, ngolu commission mo apa nama. Thank you. Menggenam President, beke Executive Members kedar, Bogong Student Union, delok Youth Wing. So, smart meter regoso, ngo bosiko hok Bogong Student Union ingko kirerem. Bulu abam la bojeko discussion ikai. Office lo bojeko lupo tung. Iname. Hiloke ho kebang goklik bonam sim ngolu department side lokkom ngolu aipe muidu welcome dung kapila emian. Ngolu kom college sim miyong em gela dekepak pamako emla point lama. Iya me hikanda common platform ko langa bola, noluke ibonam sim ngolu aipe muidu. Iname smart meter regosim him sorkari e ingko legape ilik tunde aru hok i isange kape idun. De delo confusion kanam legape siloke kebasi aidun. Public em lukan binam de ngoluke duty e, delokke atosim aipe kini pala ma public e moment ko ikando ikan ma. Ipe lagi de ipe lagi ma. De ngolu department de lubiken ma. Delok ngolu sorkari agerem ipe emla ho department kope dudung, public lok agerem ipe emla ngolu ho department kope dudung. Iname belo ager iko belo public lokke grievances ke kadung kamang. Kadung milo kapepak ila kadung. Delokke dem grievances dem genuine du milo kapeke se address pe lagi. De kendo upename atuan kene pange mape public kom upiam milo imam supenam kadung ngolu department de tu ngolume guidelines bitung kapekisap agerim ipe lagi dung itu hatok em kape ipe lagi dung dem ngolum tu SOP em bitung delok ngote ngolu ge iname ngolu department de ho public em angmen suto kape ba lumen suto kape emla ngolu amang ngolu ke abom dam de ma public ke confusion kadung melo ma confusion kanam si ma hike pak pe moko lega si dium emla pokan binam de ngoluk duty de aidung aimang emla observation ipala further ager ipenam de nolu agome ngol dem department itu lulik bila luai bila tu ngol dem iken ma. Indame ek number pe si smart meter sime ingko legape electron aru hok igang kape idun. Ngo anyong anyong pe bujinam legape lubie. Smart meter hime ngoluke department record mote state takam lo losses e bojedung. Losses bojedung mane ngoluke division so 80% losses. Light bill an kotolo recording ibomdung. Example hupak lumilo duratolo ngolu Pasighat lo erit ko light bidun. Dem te meter recording idung. Napi delok erit ko gilendun recording idung. Delok All India Radio hupak ke 5 mile belo erit ko nam belok erit ko gilendun recording idung. Yem. Hok idung sule 1 lakh unit ko bilendung imilo 80% losses mane ngolu 20% petom ko billing idung. 80% bill imape ngolu mepaktung department ne. Depe ikolo hore goso government na hodai bar kerape kai ngolum meeting ila action lala detina show cause notice em ila itu bomdung kapela de losses ipe lagi dun. Emla ikolo demilo losses sim ikolo control yen. Emla si super meter ingko hi pakke smart meter ilik dam si kadu. Smart meter si kapekesa function yen. Smart meter si ngolu mipile pak mobile bomdung. Mobile si kapekesa pak pe function du de smart meter kom deke pe function ye. Mane noke no erit ko abalem liglig ye de dem nyoyin sumilo be automatic bon huye. Iyem bime nyoto kupe ipa no recharge kupe lagi. Recharge kumelo automatic nyoyeku. Iname ho ngoluke public lokke aiko point e kapeidun. Ek number nok ekume light bill bimang kolok department e disconnection ilaba atiko imilo. Nok ekum delo light nyot kupe ngoluke report kupe lagi. Report kupe lang alang edilo pedi ngoluk staff e nok ekum lo pelik lang kula connection bikumai di delo lo pedi no light nyon ba pembari duen. Hupak ho system so no light nyoyi mang, are kape nyoyi mang. Em do em abal kai mang. Em do recharge imelo within 2-3 minutes loi noke ingko de recharge kumdo light ayam iku. Demelo tu disruption de tu komti kai de ek number akonde. Delokrong em. Secretary, delokke ngokke respected AC sir, XM sir, delo ngokke colleagues, delo hilok edit ko consumer. Hilok ko consumer, delo ngokke consumer, de apong e, problem ikom apong e. Idokom, ngo apa liape power department agiri nam legape. Ngoluke idung sato, aru pejoke previous speaker kidan lokke doubt aru ingkenam question ke ingkodola, ngokke hi basically nolum awareness kola, pejoke ingkodem, just atikom clarification type ke, ngo adu. Ohamin de Vikas Party, AE Electrical, Pasighat Electrical Certificate. Keraya lumpe, kejoke ngoluke time sir, retired principal sir ke, ingkodem, ngo clear bidung, mebote si hupak loke smart meter athe ko komiding. Acha, bíkke bill de online pe adung, online pe igade ke bidung. Smart meter em installation imang ada ke keraya lumpe consumer de online mode lo ata lagi dung. Online mode em migration em dung de, migration em mebote si in kai. Migration imang ada kera delo offline mode pe billing em idung. Inam legape, edilo den offline lokke online migration itodem. Den longe delokke SMS lo, upakke, bíkke kejoke lengkan nam print out inam di takam de, dekepe message pa alem nungku. Inam, dem ngo clear bidung, smart meter, mebodan de si imang ada, Ruksin besi imang ada, ho, Pasighat area, headquarter area ho idung ada. Ho kom ngoluke public residential, non-residential office aru quarter, delo domestic consumer. Deme ngolu bojeko ikename karun upakke hisab lok 6000 aspas ko idung ada. Target de logbog ho kom 14,000 ko idung. Iname de just information e. Ho ngo nolume, ingko ho migration process ho. Migration process ho nolum ngo just ngo kedan lok information awareness type pe. Dipe name migration ho edilo den ngolu offline lokke online idung den delo mistake kalan. Apaila nokke data feed inam hi tanie idung. Dekena golti ko kamelo, wrong ate komelo, apena ingkode, ate kom bill de, aro bekom abnormally high lang, high pe alang kom ilang. De ekta akone, anyi nana mistake ipe kue, wrong reading ape kue idung, smart meter em edil installation iye ding. Smart meter em edil installation iye ding, del homoi delo kape idung ne, smart meter logai na party hi ingkoi. Premises del edil ai ding. Ekun delokke meter dem, kerang ke dangna meter dem change pe iye ne, delokke unit dem bulu upload ini. Buluke apps kadu. Apps dem upload imam melo, imam mane buluke normal process e meter del edil ko ingkodo dem up to date ingko ma upload pe lagi ding. Idokom ho legang anyi kadung, akonde idung, ngolu power department e hupak loke billing system em, dem ekum dem jodi average pe itung, meter kadokom, meter de error kala, ba problem ko kala, technical problem ko kala, ngolkeng ato, ngolke meter ira de gila, ate komelo, verify inam meter de arupe, error kadung emelo, ngolke meter ira de, ma, esi meter esi error kadung inam esi average pe ilang kuju. Emla proposal em biyen average pe bill de gidung. Average pe giduna bill dem, jodi be consumer pe si continue dorlung, dorla be dulu lope, outstanding be kedang nok kamang. Idokom be meter pe si unit de lenna dudung. Dem be kotu tuli pak upload di melo pi ho de, red ko unit so dudung de, direct be backlog be ke ate kom outstanding abal pe lenyang ye. Dekena case lo 1 lakh pe, 50,000 pe, dekena case ato. Ngolu edilo din him atim kento din. Him ate edilo din ngolu atim kento din ngolu ate komelo him smart meter logai na party him kong dum upaga mo office belo kom ma. Nolu him golti imelo dekena problem ko lenyi. Consumer tidak ada apa unnecessary dekena hajar bill ko ingkoi. Detu bulum ko mentally tension die. Iname nolu ensure langka ki edilo din smart meter ilije din delo ngokke meter dira, delo area delokke meter dira delo amo pai lagi dong good presence lo, delo ekum delokke premises delokke status e kape idung. Meter kadokom average pe billing inam kua, ba meter aidung emla meter paklok billing inam kua. Dem nolu kemo urong eme, ate komelo, smart meter em installation em ilangka, emla ngoluke dan loke directives em bito. Iname. बहुत मतलब आज जो मीटिंग हुआ है, शुरुआत में तो ऐसे ही होता है, इसके बाद जो स्टेप लेना है वो ले लेगा। आज का आउटकम ऐसा है कि पब्लिक का जो सपोर्ट है, ये लोग का जो तकलीफ है, ये लोग खुद आके बोला है या इसमें भाषण में दिया है, तो भाषण को हम लोग ठीक से गहराई से सुना है और गहराई से दिल में रखा है और कैसा स्टेप लेना है हमारा एग्जीक्यूटिव के बीच में बैठेगा और एक कमिटी बनाएगा, इसके बाद और ये आगे बढ़ेगा। तो आज मीटिंग बुलाया है, अगर सही ना होता तो ना बुलाया। इतना कंप्लेन आए घर में और टेलीफोनिक कंप्लेन भी आया है, और जहाँ जहाँ भी जाता है वही आवाज, वही मुद्दा को उठाते हैं ये लोग, ऐसा है, बिल ज्यादा है, स्काई रॉकेटिंग। ये सोच के हम भांगो का प्रेसिडेंट होने के नाते ये मीटिंग बुलाया गया है। इसका समाधान कैसा होना है, तो आज थोड़ा कुछ इसमें तो हम लोग बातचीत भी हुए हैं, उसको देख के हम फिर क्या करना है आगे, हम उसके लिए तो और रखेंगे मीटिंग सीटिंग ऐसा। ऐसा तो बहुत ये खबर आया है कि ऐसा हो रहा है बोल के, तो यही वजह है कि आज का मीटिंग। तो आप क्या डिपार्टमेंट को क्या अपील करेंगे? डिपार्टमेंट तो ये इसको हटाना है, ये तो आम आदमी के लिए, कंज्यूमर्स के लिए बहुत तकलीफ हो रहा है, बहुत दुख है इसमें। इसलिए तो आज का मीटिंग इसलिए तो बुलाया है। आज का मीटिंग का मुद्दा वही है, हमारा वही उद्देश्य लेके किया है। तो सर, जो डिपार्टमेंट कह रही है कि 80% लॉस को वापस इम्प्रूव करने के लिए और साथ ही साथ जो है इस मीटर के आने के बाद इलेक्ट्रिसिटी का पावर भी बढ़ चुका है और 20 घंटे का मीटर इलेक्ट्रिसिटी मिलता है, उस बारे में आप क्या कहेंगे? डिपार्टमेंट तो अपना वसाहत के लिए तो बात बोलेगा ही, वो तो जानता ही है। घुरा फिराएगा, टेक्निकल टर्म से हम लोग को दुख देना था है, टेक्निकल टर्म से हम लोग चाल चलाता है, तो टेक्निकल तो सिर्फ हम लोग को नशा नहीं सकेगा ना। हमारा भी तो, हम अगर टेक्नीशियन नहीं होने से भी, टेक्निकल आदमी नहीं होने से भी, हमारे पीछे में कितना टेक्निकल आदमी है, हमारा बांगो में कितना टेक्निकल आदमी है, इंजीनियर्स है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स है, बहुत है। ये लोग कुछ तो समझाएगा हमको, यही वजह है। तो अगर इस मीटिंग के बाद भी और लोगों के बीच ग्रीवियंस सुनने के बाद भी मीटर हटाए नहीं जाते, जो स्मार्ट मीटर है, तो आपकी जो क्रमांक है, क्या स्टेप है? इसके लिए तो हम लोग डेमोक्रेटिक मूवमेंट भी हो सकता है, रैली हो सकता है, डेमोन्स्ट्रेशन हो सकता है, बंद कॉल भी हो सकता है। यही तो हमारा डेमोक्रेटिक राइट है। ये तो हमारा लोकतंत्र में तो हमारा ये राइट होता है, तो इसको राइट को हम लोग अपनाएंगे। I can. I am Shri Omang Perme, General Secretary, Bogong Banggo Kebang. Actually, आज का मीटिंग के बारे में, there was various complaint from various individuals and various sectors that the new smart meter that has been installed in the household where their billings were very high. So, while taking the complaints of the various citizens of this Pasighat and peripheral areas of Pasighat Township, we have taken up the issues. Now, today we have drawn a resolution that this smart meter shall not be installed in the house, every household, until there is further clarification of the billing system to the individuals and consumers. Therefore, we are going to form a committee headed by Bogong Banggo Kebang. That committee shall take up the issues by taking members from various sectors and villages of the Pasighat and its peripheral areas. That was the today's resolution, and we will also write to the High Command to abolish this smart meter. Just to realize the losses of this electricity bill that department are facing now, I think all meter, all conventional meter will do the same work. Regarding this smart meter, till now we have no clear cut knowledge about this meter, so today's meeting is ended with the note that it shall be abolished. So, what would you say? How was the response of the concerned department today? Concerned department, the Yeah, excuse me. The response of the concerned department to today's meeting. Do they agree with the minute stated this meeting? No, no, we will write to the higher authority. Higher authority, they say that they cannot change this implementation rule, na? So we will write to the higher authority. What is your message to the public, the reading public? Today's message to the public is that don't install smart meter till new clear cut knowledge about this meter is come. Yeah. Okay, thank you.